Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora Malaysiar bútore zetará asó, tuáñra bekkún gúm táka táikko. Eçé oinno oinno decóttun resettlement olla option kúli din, héntu dahá di farer. Eçé Malaysiar mazé zetará content video banodde asé, UNHCR or mutallek hóbor tulodde asé, tuáñra yián tuáñra sokót no foré né, yián mazé sibi sosé. Noká kúler. Re hemikka aizaiba goi yián mazé, yián mazé dekón niya, feeling room mazé manúic zon buwai asé de, yián mazé sibi mariba bóle. Ine añí areggúa video diyo na, behóna, íba mazé añí cek goríbar, endilla lop faiyé de tola yián onora dahá didi. Te onora comment gorí aiccó. Añí bade yián mazé onora resettlement or mazé zaiba, yián mazé sibi mariba. Sibi marile mottor ekka gorí hemikka aiba. Ekka gorí beca foré, tiya, tiya, tarfore diya híyan. Yián mazé dekí ne email ibár mazé toratori tuáñr card só giya só email foóñsai de félo. Eçé leká e hudun diye. Endilla gorí views loiti, like loiti, thiañ hamaiti beci asan. 1000 lak lak maincóre duk diyóre yián bála no. Añí ibá ze óuk, añí honikka nam no dórir. Añár ekkán request, onora baáror decóttun Malaysiar UNHCR or mutallek honókkan tulíbar agottún tuñí tarár website or mazé visit gorí faró né no faró honí fari. Héçe bútore hudun endilla important ókkol share goré de asé. Important óile eçé tuñí ze honókkan amma goli beccór mazé endilla diya yar website zibá asé ibáre beci cúndor gorí customize goijjé. Te yián mazé onora ailiya important hoikkán leká dekíba, hás gorí yián resettlement or mutallek leikké de, yián mazé leikké de clear gorí onora dekór, "Resettlement considerations are not based on your request." Cúrur ziyán sentence leikké de asé, yián zodi ki añára buzí re, añára gún añára cúndor gorí buzí faijjum, eçé edún lamba cúra fora no forer. Resettlement ziyán asé, resettlement loiza no loiza, ziyán ekkán báf óide, UN consideration asé, yián de asé not based on your request en hoiyé de, mani tuáñr request loiyóre honó sain no goré, yián tuáñr request or baza no. Iín tuáñre UN e de asé automatic select goríbo, en hoiyóre de, yar age yó héndilla accíl, yala yó héndilla. Te eçé ekkán ziyán email dahá de asé, email yián ki onora añí cúndor gorí buzái. Ibá óilde IOM zibá asé, ze tarár ham last stop or mazé manúic uggúa America loizar, oinno decót loizaibar agottún case zaibo de, itarár héçe UN e itaráre de féla de case. Te hás gorí onorattún añí maf sai, Saudi Arab, Bangladesh, entu hudun endilla hóbor tulé de ziín ekkán, mani golot information de manúic ókkolore añára ziín Malaysia mazé leça gulta ziín hudun asé, fiçor sam besana zehón baijjaibo endilla hálot ókkol añára gorí de óile, hás gorí onorattún añí maf sai, añí onorar loi hoijja dibolla attack gorí de endilla no, ziyán sóiyi asé, háfore lamba bengore baçi yián buzái diyé de, ziyán reality sóiyi asé, yián óilde eçé hítarar website or mazé leikké de endilla, tuñí hoiyó de endilla no, buijjó né? Bangladesh, Saudi Arab, ar uggúa Bangladesh ottún edinna tuillé de, Facebook ot dekí de hóbor iín. Añára hóde eçé beci mehénnot ókkol gorí, ekkuare hóde UNHCR website ar de asé email ókkol noiya noiya kúla bái, beci mehénnot goijjí hóde añára. Tuáñra héçe ziín uzor dódde asé, ziín demonstration goijjó de asé, iín añár kiyale eçé honíkka hoóidde no fare añára Rohingya baade. Te onora endilla endilla golot information ókkol no tuilló. Tuáñra Bangladecor UNHCR loiyóre zugazug goró, héçe ki hálot solot de hín héçe community ókkolore buzái do. Añára ziín Malaysiar bútore asé, beci content creator ókkol asé, ze tará sóiyi time ore endilla correct information ókkol de. Onorattún añáralla honókkan endilla hóbor tulá no foribó. Añára eçé Malaysiar mazé hondilla gorí táki de ar hondilla muckil eçé añárattún ódde, yián tuáñra no siníba. Añára becók hoilé yó de asé, tuñí no buzíba kiyólla. Eçé already face gorí de añára problem iín. Étolla onora endilla hóbor ókkol tulíbar agottún tuñí báfiyóre saiba, iín zoriya ki maincóttun faida óibo náki manúic ókkol aró nuksanor mazé zaibo. Tuñí zodi ki sóiyi eggúa manúic óile tuñí content video ókkol tuló, no tulíte hoóidde no, sóiyi ziyán asé yíanoré tulíyóre maincóre share goró, maincé support goríbo, maincé like goríbo, comment goríbo, tuñí thiañ yó faiba. Te yían óilde ekkán sóiyi torika, ziyán golot asé, yíanoré golot hoón, honódin golot no. Étolla onoráre, bout maincé de asé córmai ar dhoore no hoódde asé, mogor añí íba no, ziyán sóiyi asé, añár mutallek onorá zodi ki añí héndilla golot information ókkol didde óile añáre fotó lagaiyóre onorá hoi ai faribá. Te añí yíanor mazé sóiyi ziyán asé, yíanoré support gorí de eggúa manúic, étolla yían onoráre dahá diya zar, onoráttun beca beci maf saá zar. Héndilla onorá golot information ókkol, añára ziín Rohingya community ókkol Malaysiar mazé así de asé, ítararé no diba, onorá héndilla golot information ókkol no diyó. Iínor zoriya añára hodún eçé leça uça ziín Rohingya ókkol Malaysiar mazé duk faidde asé, fottí zone lati háidde asé, ítararé eçé fiçor sam besana zehón gorí baijjaibo tuáñrar hóbor iínor zoriya. Onorá hóbor tulíbar agottún foóila age cúndor gorí cek gorí saiba, iín kiyór nombor ar kiyór email, ar iínor zoriya eçé ki ki goríbo de iín bekkún eçé leká asé yá. Toi yar age eggúa video tulli de asé, íbar mazé yó bout maincé iya goijjé de asé. Entún sai bade onorá cúndor gorí sóiyi gorí ziyán asé, yíanoré tuñí tuli faribá, yían ammá support goríbo maincé. Buijjó né? Assalamu alaikum.